iko mokai lama chin parani hangkai chin para hai robono gana hangkai iko boy kitchenok narono khuna hangkai lepa paisugya lepa na tongkhoda hangkai tei iko lama bai nanglain tongo hangkai abo hai mane boibo phaiga hangkai dairong mane noknai jat abo hai kai ta hangkai iko yango syntax takjak tongo aro supply rok phaikhe tui rok nangna bagui abo hai kai kusuk phaisingmo no swnamdui naruklai khata hangkai abo hai hangkai program rok kwbangma khaina rok tongla khaina rok nango hangkai abo rok bagui mane tui rok narwma khai subida hinui abo hai kai khaimani hangkai iko bo khai kitchen nok bwskang hangkai nainai di yang bwskango khai ko lepai paikha tei ayang thaising ang nokno phunu phaising ayang khai lepai maya kota hangkai abo hai kai hangkai jaihok abo olok khainai naidi lama bai nanglai tongo hangkai abo hai kai teruk abo hai kai no khwlalai tongta kamo khao saplai phaiui poi narung manta oro tui rok yasakna bagui program rok khaina nang hangkai kwbangma iko christmas furu rogo hangkai abo hai jekono program khaifuru tui nangna bagui point manna rwkhata hangkai oro abo khai supply ni haifano supply khaito chalokni kho jephru chalok ongkha hangkai abroni thimi iko abo bai samung khai manchunai ta abo hai।